Guanglou bam gaymei, nzianmei, aniu tuang DC, SDO, Pastor nunc, khatni church tuang leaders, members guay, khatni na mi tuang town khou bammei, mi tuang gangzaeng khou bammei, nam thangc rui, ram luangraeng thangc rui, khatni kabam baih baih khou rui na guanglou bam gaymei guay ta Khrista zanc khou rui na thuanc kumei neihlam tindauh the. Guanglou bam gaymei guay khou Ravguangc rui na suaihiamloumei sw di tho. Ai gayna sa dat mak sini, Bible biak thangc tei rui na kumna pou pat lana, kaganv hei kumna laalou khang twna ning the. Poubauhmei Jisu Khrista rui na lungc gaymeipu khatni Lazarus tuang pary tei raclou e. Mi tei latgiam swna salou pi tuang e. Mi kiu thu lungcsimeipu, namnai tumeipu tei theic kaipumei ganv khou Abraham pam tei bam the. Kumlana lungc gaymeipu tei zauc ku dat tiki, Lazarus lungcsimeipu tei neihlouna Abraham pam khou tei kumna bammei ganv khou tei, lungc gaymeipu tei ryanra lialak khe na, dui tei kabaanc zung khou Lazarus rui na rung kailouna abalay khou titimlou o na kumna sa khwan e. Kum cho tiki mi tei du the, tau thu hei tei guang dat ngam ni tuang ram mak khe twna sa the. Kummei ganv khou tei lungc gaymeipu tei rui sa the, as ai hei di tau ryanrana bammei khou, achana nunc kandih khou bam kanmei nunc tei ni guat dat ri thei sa mak khe kum zaeng khou rui, Lazarus ta ndiulou dat ro, kum mak thei, meic baihmei thei kanmei nunc tei ringcthau, tii ringcthau dat lana ndiu guanglou o na kum samei ganv khou, kumna sa the, Abraham ta rui, ai rui ndiuloumei Moses ni the, kumlana amuh zung nunc, pastor nunc, deacon nunc, evangelist nunc hei zumei nai the. Kaniw rui samei tei kaniw ni piu mak e thei kumna mei kuam khou ta kai ta puni the twna salou the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista rui na Luk rui na 6 tuang 21 khou sa pi tuang e. Asei kaha kani pastor rui na asei guanglou bam gaymei guay khou salou ni e. Mi kiu thu, khoutei Jisu rui kakhou sa the, ringcthau datmei khatni ringhmei kiu ai hei the. Akhou lwmpuimei tei kamei theic sini ringc puni. John 14:6 khou ni kum salou e. Mi hei John chapter 11 tuang 25 khou kum sa pi tuang e. Jisu rui mundawna kakhou sa the, ai hei chaeng kiu the, nchumhmei kiu the, khatni ringhmei kiu the, apaan rui hamhna meic ganv khatna sini apu pam ta ngam mak ge. John 14:6 khou, John rui na 14 tuang 6 khou kum salou the. Ringcthau dat kho tw e tei thu tu kum ni cho, aniu hei maansei guay hei theic puni the, nang ni ai ni theic puni the, chamdana bammei tuang ni the. Theihmei twmei thu, ganv khatna sini, ta sini, oset dat mak khe. Sangdaihmei ta ni, lungc gaymei ta ni, latrik thaymei ta ni, thay makmei ta ni, kamei thu ngamv guay kani tuang the. Neih khat ta nung aniu dungc bam gaymei guay hei theic puni the. Aniu huayney bam tuang e. 120 years thu Bible khou ni ringc nuh e twna hylou thena ani huayney kan ta 120 years e. Tang ni ni tang lang ni thu thay mak ge ki, tiilou o twna huayney the. Arana ra mak khe. Ai ariumei guay kani kumna huayneylou the. Ai 120 years e ringc tang e tei thu 2077 pha ai ringc puni hena. Kumna huayney bammei tuang the. Aniu hei mi tuang bangc kandih khou thu mata khatna khan de. Thowkumhmei aeroplane tuangmei na tei aeroplane khou theic puni. Jahaz khou ta bammei, dui khou ta bammei tei dui khou theic puni de. Gari khou ta bam bo, gari khou kamei theic puni. Kai khou bam bo, kai khou kamei theic puni de. Chaeng khou ta bam tu, Chaeng khou tat tanmei ni kum thay puni. Kabam guayna khou limit mak khe thaymei bam hei. Aniu meic gaymei ta kumna khwan makmei tuang the. Nang tabui thiak khou thei puni cho aniu thay mak ge. Leinac lei cha khou rui thowkumh thei puni. Thowkumhmei thu thay mak daeng a, naw mak a ni thei puni de. Neih khat ram se neih khat thu thei puni de. Kum zat ki nthowmei thu, nang thei sini ring dat puni dei, ringcthau dat puni dei twmei tuang question hei the. Nang neihlou bam dei. Nang kai khwan khang, maansei nunc guay khang neihloumei phungc guang bam dei. Hei nthowmei the. Luk 10 tuang 20 khou sa the. Nangniw baihmei khang khat sini neihlou dat ri tho. Kum zat ki, nang zanc tingkauh thangc hylou kan the twmei khang tei neihlou tho twna kum sa e. Twmei kumna, I am the way, the truth, and the life. No man come unto the Father but by me. John 14:6 khou ta Jisu rui hei salou tuang ni the. Kakhou lwmlou e ta. Jisu Khrista hei chaeng kiu the, nchumhmei kiu the, ringhmei kiu the tw e the tho. Nang rui lwmlou rap e ta, nang tuang panty kaguay ta kakhou ti gualou rap e ta, nang ni suai mak a ring puni the. Nang zanc tingkauh thangc hylou puni the. Jisu Khrista nang khang cross khou ryanra khang a theiclou the. Kapy khou sa pi run, kapai kabangc khou zapi zam zay, kakuai khou bui zam zay, luangc kaimei zay tw rui, nang lungning simei azuh, nang latsa simei azuh, nang tuang kheiliak lamsa simei azuh guay ta, nang tuang paap guay tei swn thalou puni the. Kummei tei thu nang bam Jisu Khrista khou lwmlou e ta, nang zanc hei tingkauh thangc hylou puni the. Kazanc ni hylou makmei tei thu mei khou ndalou puni the. Revelation chapter 20 tuang 15 khou kumna hylou the. Maanna bammei bumaengh ta tei church sw nduangloumei aniu tuang thau the. Maanna bammei Jisu Khrista zanc na sini sw makmei nai gay de. Kummei nunc khou tei aniu huayneylou bammei, sandui tiipatlou bammei, kumna ka the, missionary kasiamh lana ndiu patlou bammei, katuang thiak hei aniu ni lay nzayna kalungning tei kumna aniu ni ningna bammei the tho. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista ta kiu aniu kaipouc swna laalou e the tho. Neih khat pui nunc kiu aniu kata ni ariu dat pun the. Kamei thu nzianmei nunc guay ta ariu khang tarey kan the. Aniu ni neih khat pui nunc kiu ariu dat pun the. Aniu thei sini suai mak ring dat puni de twmei hei John 11 tuang 25 khou hylou the. Hei zaeng khou rui aniu neih khat pui nunc thei puni the twmei aniu thay the. Kummei zaeng khou rui mi khang tei chamdanvna aniu Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou khou, aniu ruina taanc bammei guay hei amaan lak e, neih khat kiu swan swna phan lak the. Mi khang tei taanv ranvna talou kho twmei hei share swlou pui tuang the. Swlou thayloumei guay khou siamloumei sw di tho.